Émancipation. Fanfiction Harry Potter. Par le studio Kali Records. Catégorie Boys Love. Couple phare Harry Potter et Severus Snape. N'hésitez pas à liker le chapitre et à vous abonner pour avoir la suite. Chapitre 26. Ce samedi matin, lorsque Harry et Severus se réveillent. Ils sont reposés, mais affamés. Ce qui est une bonne chose dans la mesure où le rituel va encore durer des heures et qu'ils ne pourront pas s'arrêter tant qu'il ne sera pas complet. Ils prennent une douche rapide et un petit déjeuner décent, après quoi c'est au tour de changer le lit pour être certain que tout est neuf et propre afin de le bénir en l'aspergeant d'encens. Quant à leurs robes, ils n'en auront besoin qu'après le bain cérémonial. Une fois de plus, Severus recourt à son inclémencie pour se calmer vu qu'il est nu à côté d'Harry, tous les deux face au petit lac artificiel qu'ils ont créé. Ça y est, il est au début d'une nouvelle vie, qu'elle soit heureuse ou misérable, au destin de décider. De toute façon, le résultat importe peu, puisqu'avant la fin de cette journée, il sera irrémédiablement marié au jeune homme à côté de lui, et cela le réconforte. Il jette un œil à son voisin et découvre une vision incroyable, celle d'un calme absolu. Et encore, Severus est convaincu qu'il n'utilise même pas ses talents spirituels. Par Merlin, comment fait-il ça? Les yeux émeraudes se lèvent sur lui, chassant les craintes ultimes grâce à l'amour et l'assurance qui brillent en eux. Il lui sourit et lui offre sa main que Severus prend sans hésitation. Ensemble, ils pénètrent dans l'eau. La sensualité des mains d'Harry glissant sur sa peau associée au léger picotement de la magie de l'eau submerge ses sens avec une certaine rapidité et le laisse dans un état presque drogué. La fermeté du corps d'Harry sous ses mains est heureusement un point d'ancrage dans la réalité. Sinon, il aurait déjà bondi et se serait échappé. Ils se lavent l'un l'autre en suivant les consignes, leur excitation montant lentement jusqu'au point où il devient presque impossible de résister à l'urgence d'aller plus loin. Severus se montre pourtant patient. Étant le soumis, il est censé être pris le premier, et c'est seulement après qu'Harry ait éjaculé en lui qu'ils pourront inverser leur position. Bien sûr, il peut choisir de ne pas le prendre, mais cela reviendrait à perdre son droit à dominer un jour, et ça, c'est hors de question. Harry saisit sa main et le conduit hors de l'eau, se hâtant droit vers le lit. À l'évidence, il se réfrègne de le jeter sur le lit et de se repaître de son corps. Non, Severus doit se donner à lui. Tout doit être fait selon une règle bien définie, et l'ignorer ruinerait tout. Le cœur de Severus martèle dans sa poitrine à cause de l'excitation et de la peur virginale de ce qui va suivre. Pourtant, il n'hésite pas à monter sur le lit et à s'installer confortablement, avant de se présenter en guise d'invitation. Harry le suit et se positionne, en s'assurant de ne pas entrer en contact avec sa peau. Il se penche alors vers la virilité de Severus, pas dans l'intention de le toucher, non, mais de l'effleurer de son souffle lorsqu'il se met à parler. Les paroles rituelles sortent de la bouche d'Harry sur un ton rauque, et la voix emplie de luxure frappe la virilité de Severus avec la force d'un coup de massue, diffusant à travers tout son corps des vagues de plaisirs incessantes et le faisant gémir et se tordre dans un abandon animal dont il ne serait jamais cru capable. Lorsqu'il sent le point de retour arriver, Harry se retire pour ne pas être touché. Severus respire lourdement
et s'efforce de ne pas s'évanouir. Par Merlin, c'est censé me détendre, pas me tuer. Mollement, il voit sur les lèvres d'Harry un sourire arrogant, mais accepte avec enthousiasme le baiser possessif que le jeune homme lui donne après l'avoir nettoyé et enlacé. Celui-ci se recule et conjure le lubrifiant dans sa main. Il se remet en position, cette fois un peu plus nerveux. À partir de là, ils entrent tous les deux en terrain inconnu. Un terrain qui pourrait s'avérer dangereux, même s'il est absolument hors de question de faire machine arrière. Harry prend une grande inspiration, trempe ses doigts dans le pot et entonne à nouveau un chant qui, comme le tout premier, semble faire écho au tréfonds de son être et ramener son excitation à son paroxysme. Severus ignore la manifestation physique de son excitation pour se concentrer sur la sensation du doigt d'Harry, le cajolant, l'ouvrant, se glissant à l'intérieur. Il se demande pourquoi ce n'est pas désagréable lorsque pendant un instant le doigt tourne et bouge, avant de se retirer et revenir accompagné d'un autre. Puis il se rappelle des propriétés magiques du lubrifiant. Il se relaxe alors, se laissant enfin porter par les nouvelles sensations. Et lorsqu'un troisième doigt se joint aux deux premiers, il commence à osciller lentement, exalté par le sentiment de plénitude et le fait de savoir qu'il est guidé par nul autre que Harry. Harry termine le chant et retire ses doigts, laissant à Severus une étrange impression à la fois de vide et de fourmillement, d'anticipation. Leurs yeux se verrouillent l'un dans l'autre. Les iris émeraudes sont empreints de nervosité et semblent quémander la permission. Severus sourit et acquiesce, sachant au fond que c'est la chose qu'il mourait d'envie de faire depuis très longtemps. Ça et le fait d'être aimé. Se mettant en position, Harry pousse à l'intérieur et s'arrête d'un coup pour regarder autour de lui. Ils sentent l'air se déplacer et se charger d'une nouvelle magie. Une magie tellement ancienne et puissante qu'elle en fait peur. Les yeux de Severus se focalisent sur ceux d'Harry et ils s'accordent tous les deux pour penser que tout ça n'était peut-être pas une bonne idée. Mais le Gryffondor en Harry se penche et prend ses deux mains, sans briser le contact visuel. Ils entrelacent leurs doigts et poussent en avant jusqu'à être entièrement entrés. Là, ils recommencent à chanter, faisant fi du pouvoir qui se construit autour d'eux. Sous lui, Severus respire avec difficulté, en faisant tout son possible pour ne pas que les larmes qui perlent sur ses cils ne tombent. Il connaît la technique et la théorie sur le bout des doigts. En revanche, l'impact émotionnel d'une telle intimité avec un autre être humain n'a jamais été mentionné dans les livres. Il est conscient de chaque centimètre, de chaque frisson, de chaque frôlement. Tout à l'intérieur de lui, et c'est étrange et différent de ce qu'il attendait. Ni pire, ni meilleur, juste différent. Toutefois, le fait de savoir que c'est Harry et qu'ils sont désormais mariés par la loi sorcière le retourne lentement, mais progressivement. Il est ravi lorsque Harry en a fini avec le chant. Il peut libérer ses mains, lui permettant d'enrouler ses bras dans son dos et d'avoir un meilleur effet de levier. Le jeune glisse, d'avant en arrière, à plusieurs reprises, en modifiant l'angle, jusqu'à toucher ce point si sensible. Secoué par une flèche de plaisir qui se propage dans sa colonne vertébrale, Severus rejette la tête et gémit, serrant sa mâchoire une seconde plus tard pour retenir un juron. Le monstre aux yeux verts qui le surplombe ricane et recommence, encore et encore, avec plus de force, installant une cadence régulière et ignorant les ongles griffant son dos, pour le conduire impitoyablement vers le 7e ciel.
Severus s'arque, tremblant et gémissant, emporté dans les affres de la passion. Il se mord l'intérieur des joues jusqu'au sang, une seule pensée à l'esprit qu'il récite comme un mantra pour garder sa santé mentale. « Je ne dois pas parler, je ne dois pas parler, je ne vais pas parler. » Et Merlin, que c'est dur. Il veut supplier, il veut proférer des insanités, crier le nom de Harry, aussi fort que possible. Harry pousse en lui une dernière fois et hurle, frissonnant presque par saccades. Un instant après, une vague de plaisir comme il en existe peu déferle sur lui, suivie par la magie qui était à l'affût, atteignant son être pour le régénérer aussitôt, sans qu'il en soit conscient. Harry revient à lui et inspire un grand coup, reconnaissant immédiatement l'odeur de leur dernière activité, l'herbe et surtout celle de Severus qui l'entoure. Cette mixture toxique est suffisante pour réveiller ses bas instincts, enfouis au fond du sorcier. Il sourit et ouvre les yeux étrangement frais et dispos. Il s'attendait à être complètement épuisé, mais la magie persistante tout autour de lui rappelle qu'ils n'ont pas encore achevé le rituel. Il redresse la tête et sourit comme un benêt, pas honteux pour 2 sous. C'est de loin la meilleure chose qui lui soit arrivée de toute sa vie. Le sourire sur le visage de Severus n'est pas bien différent, bien que, le connaissant, il le nierait de toute façon. Il soupire avec nostalgie et mais alors très à contre-cœur, il se retire de son mari. Puis roule sur le côté. Ils doivent se changer et bénir une nouvelle fois le lit, avant de prendre le second bain rituel, et ce sera à son tour d'être dans la ligne de mire. Pour être honnête, il est très impatient. Ça semble être plutôt passif, du moins si l'on en croit Severus, et il est curieux de découvrir ça par lui-même. Il se tourne pour regarder dans les yeux de son mari. Merlin, mon mari, il est mon mari maintenant. À en juger par l'air sur le visage de Severus, la même pensée semble lui traverser l'esprit. Ses yeux noirs brillent de tant d'émotion qu'Harry est sur le point de craquer en fondant sur lui pour l'embrasser et le prendre à nouveau. Heureusement, le picotement de magie sur sa peau lui rappelle que ce n'est pas son tour, et s'il l'ignore, Severus pourrait ne pas lui pardonner. Ce dernier sourit avec tristesse, comme s'il avait lu ses pensées. Il soupire et sort du lit pour prendre sa baguette et les nettoyer tous les deux. Harry le suit. Plus tôt ils finiront leurs tâches, plus vite ils pourront retourner à de plus plaisantes activités. Harry est absolument enivré quand il quitte le lac, conduit par Severus cette fois. Il s'étend sur le lit et, avec beaucoup d'enthousiasme, se présente à son mari. Celui-ci prend son temps pour le surplomber, ignorant les regards impatients, s'amusant de son enthousiasme. Il se place au-dessus de la virilité d'Harry et commence à chanter. Harry arque son dos et doit serrer sa mâchoire, de peur de jurer lorsque le plaisir le frappera. À peine 2 minutes après, il vint, se mordant le bras pour empêcher tout autre son que des gémissements de sortir de sa bouche. « Par Merlin !» Il secoue la tête pour effacer les taches qui dansent encore devant ses yeux et s'interroge sérieusement sur le comment Severus est parvenu à durer aussi longtemps. Le sortilège de nettoyage le lave entièrement et il voit les lèvres de son époux approcher des siennes. Il n'a pas le temps de comprendre comment elles sont arrivées là aussi vite qu'elles le dévorent tout cru. La seule chose qu'il perçoit, c'est Severus, agenouillé, là, chantant doucement et se lubrifiant. Le plus vieux plonge ses doigts dans le pot et les presse contre lui. C'est étrange d'avoir quelque chose qui bouge à l'intérieur de soi, sans être désagréable, grâce au lubrifiant. Quand le 3e doigt de Severus se met en action, Harry ne peut réfréner son excitation et commence à bouger
en diapason. Preuve qu'il s'impatiente encore. Il est sûr et certain que Severus fait exprès d'aller lentement, même si ça semble irrationnel. Le chant est enfin terminé, et les doigts sont remplacés par quelque chose de plus intime. Et comme la première fois, la magie ancienne commence à se réunir autour d'eux, sans être aussi envahissante qu'auparavant. Severus s'introduit lentement. Harry trouve ça aussi réconfortant que la présence de Severus dans sa tête. Juste plus réel. Lui donnant le temps de s'ajuster, Severus recommence à chanter. Sa voix profonde et séductrice se répercute dans tout son corps, le laissant bizarrement ouvert et vulnérable. Pour son plus grand embarras, ses yeux commencent à le brûler traîtreusement et il est ravi que le chant se termine. Severus se décale pour s'installer plus confortablement et commence à se mouvoir. Dès qu'il trouve cet emplacement si plaisant à l'intérieur de Harry, celui-ci serre la mâchoire et gémit entre ses dents. La lueur presque vengeresse dans les iris de Severus ne semble pas de bon augure. Il change d'angle et commence à bouger avec vigueur sur l'endroit magique, arrachant des cris de plaisir à Harry, qui doit encore mordre dans son bras pour ne pas craquer, pour ne pas céder, pour ne pas parler. Il ne sait pas depuis combien de temps ils y sont, mais il est heureux quand Severus se raidit et se libère dans un cri, accueillant la jouissance familière. Puis, juste après, l'obscurité. En se réjouissant d'avoir réussi à ne pas parler. Quand ils se réveillent le dimanche après-midi, ils se sentent nauséeux et faibles, mais néanmoins heureux. Ils restent allongés, blottis dans les draps souillés, trop paresseux pour se soucier de les nettoyer ou même de se nettoyer eux-mêmes. Ils sont juste contents de se tenir l'un l'autre. Le rituel semble s'être bien déroulé. Si ce n'était pas le cas, ils le sauraient déjà. Certes, c'est une bonne nouvelle, mais Severus n'arrive pas à s'en réjouir complètement. Il se souvient du pouvoir absolu qu'ils ont défié et attiré au-dessus de leur tête. Il n'aurait jamais dû accepter une telle folie. L'union du corps était la plus facile, des trois, et il se peut que les deux autres ne se passent pas en douceur. Saisi par la peur soudaine de le perdre, le plus vieux resserre son emprise sur le plus jeune, presque douloureusement. Ce dernier relève la tête et cligne des yeux sans comprendre. Fort heureusement, 6 heures vient de sonner, annonçant par le carillon de la cloche qu'ils ont terminé la cérémonie et leur silence forcé. « Oh, merci, Merlin !» s'exclame Harry en soupirant de soulagement. « Severus, quel est le problème ?» Severus ne répond pas. Il ne cesse de s'accrocher à lui en tremblant légèrement, comme si sa vie en dépendait. Comment pourrait-il lui expliquer ? Sa crainte est tout à fait fondée. C'est une certitude pour lui. Pas une seule bonne chose dans sa vie n'a pas tourné au vinaigre. Qui lui dit que ça ne va pas recommencer ? Harry conjure ses lunettes, qu'il met à la hâte. « Severus !» s'inquiète-t-il, sur un ton presque frénétique. « Severus, bon sang, regarde-moi !» Il ouvre les yeux et peut voir ceux d'Harry inquiets. « Tu vas bien ?» Il déglutit et hoche la tête, relâchant son emprise. Il se sent gêné de son comportement et recourt à l'occlumencie pour se recomposer. « Oui, c'était quoi ça ?» demande Harry, pas prêt à avaler la réponse. « Rien, ce n'était rien, juste... peu importe. » Chuchote-t-il, doucement, avant de regarder ailleurs. « Severus !» Harry prend son visage en coupe pour l'obliger à le regarder droit dans les yeux. « Tu ne regrettes pas, n'est-ce pas ?» Il se retient d'éclater de rire amèrement et, à la place, affiche un sourire triste. Non, du moins pas de la façon que tu crois. Les yeux d'Harry le sondent à la recherche de la vérité, puis il lâche prise et accepte l'argument, optant de laisser tomber pour le moment. « Viens. » Il sourit et prend sa main. « Allons prendre un bain et manger un morceau. J'ai rudement faim. » L'estomac de Severus donne son accord, bruyamment, les faisant rire tous les deux. Le sourire d'Harry quitte brusquement son visage. Il enroule ses bras,
autour de son cou pour l'attirer dans un baiser à couper le souffle. « Sache juste que je t'aime, mon époux. » Il murmure à son oreille et le tire hors du lit avant que l'autre n'ait eu le temps d'enregistrer pleinement ce qu'il vient de dire. Il finit par le faire 1 minute ou 2 plus tard et se fige d'un coup, juste sur le bord du lac. Harry ne s'en préoccupe pas et le pousse dans l'eau dans un bruit retentissant. Mort de rire lorsque Severus ressort, crachant de l'eau en reprenant sa respiration et ayant l'air d'un chien mouillé. D'accord, il a saisi l'allusion. Harry ne veut pas avoir cette conversation. Ce qui ne veut pas dire qu'ils ne vont pas en parler. Il est sur le point d'ouvrir la bouche quand une paire de lèvres avides attaque les siennes. « Bon, peut-être pas maintenant », concède-t-il en abandonnant et en répondant à son baiser. Ils auront bien le temps plus tard. Vous venez d'écouter Émancipation, une fanfiction Harry Potter, par les studios Calu Records. Si vous avez aimé ce chapitre, n'hésitez pas à le liker. Si vous voulez être notifié du prochain chapitre, n'hésitez pas à vous abonner.